Kua hui te uepū kaitiaki o Titiraupenga me te pūtahitanga o ngā ara ki Taupō-nui-ā-Tia ki te āta wherawhera i te ahu pēhea o ā rātou tono Tiriti o Waitangi e hāngai ana ki te awa o Waikato, whai muri iho i te porowhiunga atu e te Kōti Teitei. Ko te huarahi e tirohia ana e rātou ināianei, he kawe i aua tono ki mua tonu i te Kōti Matua o Aotearoa. Ka muri ki ngā hīkoiranga maha i kōkirihia e te Poari Kaitiaki o Titiraupenga, arā, me ngā pakanga nui ki te Karauna mō ngā whenua whai pānga o te iwi. Tūturu he maha ngā wikitōriatanga. I āianei kua huri ngā wawata ki te awa o Waikato, mai Ātiamuri ki Waipapa. He pakanga nui anō kei mua. Ko nā whare you know the power stations nē, āe, wena tā mātou hihia me hoki mai ki te, ki ngā uri, ki ngā uri o Tītīraupe. He hīkoi whakamua anō e tika ana kia whakahuihui atu me ērā atu o ngā uri o te awa o Waikato. Pai te cream, engari pai te haere ki te kōrero atu ki ngā, ngā iwi pēnei a Waikato, a Raukawa, Tūwharetoa. a Te Arawa kia haramai ki te awhi mai i a tātou i roto i te kerēme nei. Nā mātou i whakamataku te kāwana nei. Me me e wiri tā mātou i tō mātou, e hoki mai tā mātou awa ki a mātou, oh, ana, te tuwhera te kura mō ētahi iwi ana ki te whawhai mō tā rātou moana, awa. Ā te 14 o ngā rā o tēnei marama, Arā, ka whakatakotoria ai ēnei tono ki mua tonu i te aroaro o te Kōti Matua o Aotearoa. Kāre hoki e roa a muri mai i tērā, ka mōhiotia ai mēnā e ahu whakamua ana ēnei tono, e aha ana kē rānei. He hīkoi ranga kua tīmatahia, mā te wā e kitea ai tōna tutukitanga. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.